Iki cyumweru muri bungabunga ubuzima turarebera hamwe uburyo bwo kurwanya igituntu, imwe mu ndwara zandura zihitana abantu benshi ku isi. Igipimo gishya cy'igituntu gitanga icyizere cyo kuzana impinduka mu isuzuma ry'iyi ndwara. Impunzi z'Abanyasudani zibangamiwe n'isenyuka ry'urwego rw'ubuvuzi muri Sudani y'Epfo. Malariya iracyari intambamyi muri Kenya, ariko ikorwa ry'imiti imbere muri iki gihugu rirerekana iterambere mu kurwanya iyi ndwara. Ibi byose ni muri kiganiro bungabunga ubuzima cya none. Ndabasuhuje mwese, ndi Eugenia Mukankusi. Ikaze mu kiganiro bungabunga ubuzima. Indwara y'igituntu ni indwara yandura yibasira ahanini ibihaha. Igituntu gishobora kwibasira n'ibindi bice by'umubiri. Nk'uko bitangazwa n'ishami rya ONU ryita ku buzima OMS, igituntu cyahitanye abantu 1,300,000 mu mwaka wa 2022. Igituntu kiremereye by'umwihariko ibihugu bikennye n'ibifite ubukungu buringaniye, aho ingorane zirimo ubukene no kutabona ubuvuzi zituma iyo ndwara ikwirakwira. Igituntu kiravurwa kigakira neza, ariko ibyo bishingiye ku kwisuzumisha ku gihe. Mireille Kamariza, umuhanga mu bijyanye n'utunyabuzima dutoya kuri kaminuza ya California, yakoze igipimo kibasha gutahura bagiteri vuba neza kandi bidahenze. Inkuru y'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Ginia Durote. Mu gukurira mu Burundi mu myaka ya za 90, Mireille Kamariza yabonye abantu bapfa bazize igituntu. Ibyo yanyuzemo mu bwana bwe byamusunikiye kuba umuhanga mu bya siyansi. Icyo cyambereye ikintu nyamukuru kintera umwete mu kazi nkora k'ubushakashatsi ku ndwara zandura, gukora uburyo bw'isuzuma bwakwifashishwa ahantu nk'i Burundi mu gihugu cyanjye cy'amavuko. Kamariza ubu ni inzobere mu bijyanye n'utunyabuzima duto kuri kaminuza ya California i Los Angeles. Yavumbuye uburyo bwo gupima bworoshye ariko bukora cyane, bubasha gutahura indwara igihitana abantu barenga miliyoni ku isi buri mwaka. Iyi puderi irimo isukari ivanze n'amazi ndetse n'igikororwa cy'umurwayi cyangwa amaraso ye bibasha gutahura udukoko two mu bwoko bwa bagiteri tw'igituntu mu masaha make. Intangiriro y'uyu mushinga wose yari igitekerezo cyo gufata ikintu bagiteri zikunda kurya, aha ni nk'isukari, hanyuma tukayishyiraho akuma gapima tukareba niba ibyo bikora, kandi byarakoze. Ibizamini bisanzweho by'igituntu byifitemo icyuho. Tracy Johnson, umuyobozi w'amashami yigisha siyansi z'ibinyabuzima kuri kaminuza ya California, avuga ko bimwe bishobora no gutanga ibisubizo bitari byo, nk'ikizamini cyo gukoresha mikorosikopi. We yibanda cyane ku guhindura iryo rangi ngo riboneke neza kandi ryeruruke, uburyo na za mikorosikope zisanzwe cyane ziboneka mu bice byinshi nko mu mavuriro yo mu biturage bya Uganda. Indwara y'igituntu ishobora gutahurwa byoroshye mu buryo nk'ubwo, kandi icyo ni ikintu kigiye rwose guhindura ubuzima. Kamariza avuga ko igipimo cye kibasha kwerekana niba bagiteri ari nzima cyangwa zarapfuye. Ibyo bigafasha kumenya niba umuntu yakwanduza abandi. Puderi dukora irahendutse cyane kuyikora, cyane cyane iyo uyikora ku bwinshi. Ariko iki gipimo kigomba kubanza gutsinda isuzuma rikorewe kwa muganga riteganijwe kubera muri Uganda, hakarebwa uburyo gikora neza mu buryo bwa nyabwo. N'igitsinda, Kamariza avuga ko iki gipimo kitazafasha gusa mu bihugu bikennye hirya no hino ku isi, ahubwo no muri California, aho iyi leta yagize ubwiyongere bw'abarwayi b'igituntu mu mwaka ushize. Indwara y'igituntu iguhangayikishije bingana iki? Ese waba warigeze uyipimisha cyangwa ngo usabe uwo mwashakanye kuyipimisha? Ibi ni bimwe mu bisubizo by'abatuye muri Nigeria kuri iyi ngingo. Tuberculosis to me is of a very big concern. Igituntu ku bwanjye kirahangayikishije cyane, kandi ntekereza ko ari indwara abantu bakwiye gusobanukirwa neza rwose, kubera ko kubona abantu b'imihanda yose bafatwa n'inkorora kandi barwaye cyane si ikintu kiza na busa kuri njye. Wenda nshobora kuba ntarahura n'uyirwaye mbona nkubone, ariko ni indwara impangayikishije cyane. Biratangaje cyane, sindipimisha igituntu. Ni ikibazo gikomeye. Iyo hari umuntu uyirwaye mba numva muhangayikiye, kubera ko sinabona umuntu urwaye indwara nk'iyo ngo numve ko ameze neza.
sinifuza ko hari ikintu cyabangamira umuntu. ikimpangayikisha kuri yo ni uko hari igihe iyo nicaye numva ngiriye impuhwe abantu bayirwaye. Numva rero mbabaye iyo numvise ko hari umuntu urwaye igituntu, numva bimbabaje. igituntu giteye ubwoba cyane kubera ko n'indwara yandura cyane. Oya, sindisuzumisha kubera ko nta bimenyetso by'igituntu mfite. mu by'ukuri ndahangayitse cyane kubera ko ari ikibazo gikora ku buzima. Habaye hari uyirwaye uko byamera kose, nakumva ko uwo muntu arimo guca mu bihe bigoye bitewe n'uko atarimo guhumeka neza, ibyo bikaba bimubangamiye cyane. Muganga Dereje Sarle Ayo ni inzobere mu kuvura indwara z'imyanya y'ubuhumekero ku bitaro bya Fort Worth Lung Clinic muri leta ya Texas muri Amerika. Yatuganirije ku bintu ukwiye kumenya ku gituntu n'uburyo abanyafurika barandura iyi ndwara burundu. Tuberculosis is one of the most Igituntu ni imwe mu ndwara zandura ziganje ku isi. Ishobora kuboneka aho ariho hose ku isi. Ishobora kuboneka mu bihugu bikennye no mu bihugu bikize. Yibasira abashaje ndetse n'abato ibigero byose by'imyaka. Rero ni imwe mu ndwara zandura ziteje ibibazo ku isi hose. Mu by'ukuri niyo ndwara ya kabiri mu guhitana abantu benshi nyuma ya COVID. Turebye ku ndwara zandura, kwandura iva ku muntu umwe ijya ku wundi. Indwara y'igituntu yandurira mu mwuka, bisobanuye guhumeka umwuka wahuye n'uducandwe tw'uyirwaye. Iyo yirwaye akoreye cyangwa akitsamura atapfutse umunwa n'amazuru, amamiliyoni y'udutonyanga duto tw'amacandwe atarukira mu kirere, hanyuma umuntu muzima yahumeka uwo mwuka akahandurira. Hari ukudahita bisuzumisha, abantu bakigumira imuhira ntibajye kwivuza mu gihe bagaragaza ibimenyetso. Muri ibyo bimenyetso harimo inkorora idakira. Mu gihe umuntu amaze igihe kirenze ibyumweru 2 akororana cyane, iyo mu gikororwa hazamo utubumbe tw'amaraso, afite umuriro se, atakaza ibiro, akabira ibyuya mu ijoro, kugira ibimenyetso nk'ibyo kandi uba ahantu hakunze kuboneka iyi ndwara, ugomba kwihutira kujya kwa muganga. Kwisuzumisha indwara ikagaragara hakiri kare bigabanya ikwirakwizwa ryayo. Ikindi kintu cy'ingenzi ni uko abarwayi mu gihe basuzumwe bagasanganwa igituntu bagomba kunywa imiti bakayirangiza, na cyane ko iyo umaze kugira igituntu cy'igikatu cyigometse ku miti ukenera ikindi cyiciro cy'ubuvuzi buba buhenze cyane kandi butaboneka ku bantu benshi muri Afurika. Ibyo rero byongera ibyago byo kubana n'indwara igihe kinini, amaherezo abarwayi bakahatakariza ubuzima. Imvururu za politiki zadutse muri Sudani zatumye ibihumbi by'impunzi ziganjemo abana bahungira mu gihugu gituranye cya Sudani y'Epfo ngo zirebe ko zabona umutekano. Aho naho ariko zugarijwe n'ikibazo gitandukanye n'icy'umutekano. Urwego rw'ubuvuzi rurimo gusenyuka ku buryo rutabasha kubaha ubuvuzi bakeneye. Inkuru ya Shira Poni uri mu karere ka Renk ni muri leta ya Upper Nile ho muri Sudani y'Epfo. Impunzi zihunga imirwano muri Sudani ziragera muri Joda, akarere kari ku mupaka wa Sudani na Sudani y'Epfo. Bakita al-Muhad w'imyaka 12 y'amavuko yanyuze mu rugendo rutoroshye rw'iminsi myinshi yakoze n'amaguru nyuma gato y'uko asuzumwe agasanganwa kanseri y'ibere. Bakita uyu munsi ararwaye, nyina umubyara Naima Abdallah aravuga mu cyimbo cye. Byatangiranye n'uduheri duke no kuribwa mu gatuza, nyuma biza kubyara ikintu gikomeye nk'urutare. Kuva ubwo umubiri watangiye kumushiraho, ari nako urushaho kugubwa nabi. Niho twaboneye ko ibintu bikomeye. Nk'uko bitangazwa n'umuryango Save the Children, impunzi z'abanyasudani zirenga 600,000 hamwe n'abanyasudani y'Epfo batahuka bamaze kwinjira muri Sudani y'Epfo kuva mu kwa 4 k'umwaka ushize. Aka karere gasanzwe gahanganye n'ikibazo gikomeye cy'inzara ndetse n'icy'urwego rw'ubuvuzi rwarengewe. Minisitiri w'itangazamakuru muri leta ya Upper Nile, Lucas Adala, avuga ko impfu mu nkambi zigenda ziyongera. Kugeza mu kwa 11
maze kubarura 194. muri abo uretse 2, umugore umwe n'umugabo umwe, abandi hafi ya bose ni abana. Urwego rw'ubuvuzi bw'iki gihugu rwarahungabanye bikomeye mu ntangiriro za 2023. Yolanda Aweldeng, minisitiri w'ubuzima wa Sudani y'Epfo, avuga ko itsinda rye ririmo kugorwa no kuziba icyuho ryifashishije igice gito rivana mu ngengo y'imari y'igihugu. Nk'uko mubizi neza, ingengo y'imari ya Minisiteri y'Ubuzima ingana hafi na 2% cyangwa se 1.8%. yewe n'iryo 1.8% ntituribona. Umubyeyi wa Bakita Al-Mohad avuga ko umukobwa we atunzwe n'ifunguro rimwe ku munsi kandi uburwayi bwe bwarushijeho kwiyongera kuva ageze i Joda. Imwe mu miryango ivuga ko izagwa muri Sudani y'Epfo mu gihe yindi nk'uwa Bakita iteze ko intambara imuhira yarangira vuba ikabasha gusubira muri Sudani ngo babone ubuvuzi bwihariye bakeneye. Malariya ni indwara yiganje henshi muri Kenya ishobora kwirindwa no kuvurwa igakira. Ariko ubukene buratuma ihitana benshi batabasha kwigondera imiti yayo. Ubu ariko hari intambwe imaze guterwa hamwe n'ikorwa ry'umuti w'ingenzi urwanya malariya ukorerwa imbere muri iki gihugu. Ibyo bibonwa nk'intambwe y'ingenzi ku bushobozi bwa Afurika bwo gukora imiti irokora ubuzima. Malariya ni indwara yiganje henshi muri Kenya ishobora kwirindwa no kuvurwa igakira. Ariko ubukene buratuma ihitana benshi batabasha kwigondera imiti yayo. Ubu ariko hari intambwe imaze guterwa hamwe n'ikorwa ry'umuti w'ingenzi urwanya malariya ukorerwa imbere muri iki gihugu. Ibyo bibonwa nk'intambwe y'ingenzi ku bushobozi bwa Afurika bwo gukora imiti irokora ubuzima. Turi ku bitaro bya Nightingale i Kisumu muri Kenya. Ahari abarwayi ba malariya kubona ubuvuzi bikomeje kugorana, aho ibitaro bya leta kenshi biba bihanganye n'ibura ry'imiti kandi amavuriro yigenga nayo asaba ikiguzi cy'umurengera ku buvuzi. Mu bihe bikomeye abantu bahitamo kugana amavuriro yigenga aho babona imiti vuba n'ubuvuzi bufite ireme, gusa nabo ntibiba bihendutse. Abantu 5,000,000 barwaye malariya mu mwaka wa 2022 muri Kenya kandi abagera ku 12,000 muri abo yarabahitanye. Kuko bitangazwa n'ishami rya Loni ryita ku buzima OMS, benshi mu bahitanye bari abana bataragiza ku myaka 5 n'abagore batwite. Birahenze cyane iyo wivuza bihoraho nka buri kwezi. Birahenze cyane rwose. Bamwe muri twe duturuka mu karere ka kure. Ni kure cyane rwose y'ibitaro ku buryo bidusaba gutega. Gusa hari icyizere. Uruganda Universal Corporation Limited rwo muri Kenya umwaka ushize rwabonye uruhushya rwa OMS rwo gukora imiti ya malariya izwi nka sulfadoxine, pyrimethamine, wongeyeho amodiakine cyangwa spag. Iyi ni intambwe y'ingenzi mu bushobozi bwa Afurika bwo kuba yakwikorera imiti irokora ubuzima. Bizafasha rwose kugabanya ugushingira ku bitumizwa hanze nk'uko twabibonye mu gihe cya COVID, aho ibyatumizwaga hanze rwose isoko ryabyo ryakomwe mu nkokora cyane. Michael Mungoma, umuyobozi w'ishami ryigisha iby'imiti kuri kaminuza ya Mount Kenya, ashimangira ko hakeneye byihutirwa kongera ishoramari ngo hakemurwe ikibazo cy'indwara zibasira ibihugu bikennye n'ibifite ubukungu buringaniye. Nitubona ishoramari ryagutse mu ikorwa ry'imiti kandi imiti y'ingenzi irimo n'iya malariya ikorewe aho ikibazo kiri, tuzarushaho gukora neza mu gukemura ikibazo aho gushingira cyane ku miti itumizwa hanze. Raporo ziva muri gahunda y'ikoreshwa gerageza ry'urukingo rwa mbere rwa malariya ku isi mu bice bya Kenya zirerekana igabanuka ry'impfu ku bana bari munsi y'imyaka 5. Icyakora iyi ndwara iracyari ikibazo gikomeye cyugarije ubuzima rusange. Ikiganiro bungabunga ubuzima cya none naha tugisoreje. Ku yandi makuru y'ubuzima, inama za gufasha kumererwa neza ndetse n'ubuvumbuzi bushya mu by'ubuvuzi, guma ku Ijwi ry'Amerika ku rubuga rwa internet wa3.radioyacu.com. Naho ubutaha mukomeze kugubwa neza, muharanira kandi ko umunsi wanyu wari wo wose ubabera uw'ubuzima buzira umuze.